Shiga hpe hkam jat la nga ai tsawra ai nu wa mung ting sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning, Oktoba shata praw 8 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. KIA masat 1 dap ba daju, Dingdung ginwang ginjaw, Laksan N-gumla muklum kaw Oktoba praw 8 ya shana de, hkying 3 PM ten kaw nna ramma ni gaw din ginsup ai re. Ginsup lamang hpe ba daju ramma kawmti kawn woi awn galaw ai rai nna, 24 lang na, ja ha za ramma nhtoi masat hpe madi shadaw ai hku na galaw ai re. Lamang hpe gaw muklum kata na ramma ni hte ba daju kata na ramma ni shawng lam hta myit hkrum kahkyin gumdin ai hte rau nna magep kap sa wa lu na matu yaw shada ai lam chye lu ai. Ginsup lamang hta ba daju ramma kawmti ni hku nna alu chyam gat dut lamang ni mung galaw ai re. Lamang hta ba daju kata na salang ni hte Laksan N-gumla muklum kata na ramma ni, kanu kawa ni mung sa du shang lawm ai re. Dingdung ginwang ginjaw kata hta ndai zawn re lamang galaw ai, dai ning hte lahkawng lang re lam shi sawk Uma Shi tang madun da ai. Manmaw kaw dap jung ai Sa-Ka-Ha 21 Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, Oktoba 7 ya shani, Man-i mare makau grup yin de laknak kaba hkrup mara gap shadam ai majaw, mare masha langai hkra hkala sawng ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw Jahpawt daw kaw nna Myitkyina Manmaw mawdaw lam ntsa majan byin ai shara maga de hpyen n-gun bai shadut lung ai lam nga ai rai nna, laknak kaba gap ding yang rai nga ai majaw, Man-i mare kaw na nta wang langai kaw laknak wa hkrat na nta kaw nga taw ai Yan Nai Min hkala sawng mat ai lam chye lu ai. Sa-Ka-Ha 21 Myen Hpyen Gumshem Dap kaw na Oktoba 7 ya shani, hpyen n-gun 100 jan hte n-gu malu masha machyu pala htaw ai mawdaw ni bai shamu shamawt pru hkawm wa ai lam nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni nga ai ngu maram lu ai makau grup yin de laknak kaba ni hkrup mara gap shadam ai majaw, Hkuli mare hte Nalai makau grup yin hta mung, 10 jan lang wa hkrat kapaw ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Mungnyang ginwang daw, Namjam hka hku maga de, kani dut ginlen ai shara dabang hpe Oktoba 7 ya shani, KIA dap ba 8 kata na pat jasan hpyen hpung ni rim ahkyak la jasan kau sai lam na chye lu ai. Namjam hka hku maga de, kani dut ginlen dabang hpaw nna shabra ai lam hpe shiga na lu ai majaw, pat jasan bungli shang ai rai nna, pat jasan bungli shang ai hta, kani dut sha marai manga hte kani lusha masha 136 hpe lu rim ai lam na chye lu ai. Rim la lu sai kani dut sha masha ni hte lusha masha ni hpe ya aten seng ang ai ni kawn matut jep sagawn ahkyak la nga ai lam chye lu ai. Hpakan hte Kamai lapran hta shamu shamawt hkawm nga ai Hkalaya 42 Myen Hpyen Gumshem Dap ni Oktoba 7 ya shani Hpakan lam Chyawk Htu mare kaw na mare masha marai mali hpe rim woi mat ai lam nga ai re. Ndai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw shanhte hkawm ai lam hta masha ninggang shatai na matu mare masha ni hpe woi hkawm ai lam galaw nga ai rai nna, rim hkrum ai ni gaw U Aung Sui Tin, Ku Ta Nye, Ku She, Bu Bu Su ni re lam chye lu ai. Ndai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw lai wa sai bat hta mung, Namting mare na mare masha marai manga hpe woi hkawm mat ai lam nga ai rai nna, Oktoba 7 ya shana bai dat ya ai lam sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung ting sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.